Баятов атабыздын «Сагынам» деген ыры менен баштайын эми. Баракелде. Ушул ырды күтүп аттым эле да. Демек, Гүлнар айымга жооп болот, ырына жооп болсун келиңиз анда. Sağınam gana senin oylanıp Samadım ganan este avgadım Kaysele gana günün ay ösürüm Yürektin gana güygün ay canım ay canım Atlandım ganan alыс ertesi Altınım kanamımdan av geliseci Aydın'da kanam anay var bekim Akındın kana süygün ay erkesi ay erkesi Aytayın ganna dilim sayradı Kaynadı Aydın'da kanam anay var bekim Arkarday kana gözün ay caynatıp ay caynatıp Бали. Кол чабар болсун. Азаматсыз. Баракелде, Ахматбек Султан уулу. Шыбыраганда угуза шыбырап атышпайбы? Ал ыкмасын билиш керек. Perizat elen gelişken Jürek doymayda eritken Jüremin sağa berili vay Özüne jetpem nelikkin Ay zarkına özüne jetpem nelikte
çolponda sendey can albay Süybesem gözüm kadalbay Adamdın baktı gülü sen ay Hargaçan sendey jaralbay Çın aytam alar kaçana sendey jaralbay Bolmasa ayda kapalı Bol demay birge basalım Jır kaldı şulu zamandan ay Jaltanbay gönül açadı Ordağım jaltanbaya gönülü açadı Акматбек Султан уулу. Кол чаулар болсун. Келиңиздер. Ошо менин устатым Элмирбек Иманалиев аябай жакшы көрүп укчу эле. Токтоналы Шабданбаевдин Ой алтын деген ырына. О, баракелде. Алтындар аман болсун. Aytayın altını kurdaşka Açılatkan ali gönül sırdasa Kubanıp gönül şat bolot Oy altın kollarım aşıva bir bassa Yaşçılık caydın o kurağı Caz gele kanna boydun turabı Yaşından oynava gülbesin Жазылбай айткан али жаштын ай кумары Кызылды кийсең Ақтайған әлібідің ай ұғылу Қичалы жетсең қымбат жаш Ой алтын қиқырсаңа келбейті Kayçılaş ötsün o caş gezek Oy altın kıykırsana gelbeyti vuruldu Бале, баракелди, баракелди. Соныр болду.